Hayırlı gün, kurmetli Taxi Library'den kurermendere. Bugün ulu gün, sebebi 10-cı tamız Kazak'tın bir tuar ulu Hakim Abay Kunanbayoğlu'nun dünyaya kelgen günü. Küllü alem, her bir öleñin ömirine önege etip, kitabın jata jastana okuytun ulu tulganın atın asqaqtatıp, bizdin kitapkanalık taksimiz adettegidey kalamızdağı Abay köşesine kelip toxtadı. Abay köşesinin birinci üyinin kabırğasına salıngan mına bir suret Abaydın alemdegi en ülken grafitte sureti bolıp esepteledi. Jäne ol bizdin Öskemen kalamızda ornalasqan. Bizdin kalamızda Abay köşesi men mınanday körkem kartinada басқа қаламыздың орталығында хакімнің еңселі ескерткіші де бар. Олай болса, бәріміз бірге қаламыздағы Абай атымен аталатын рухани орындармен таныса жүріп, Шәкәрім бабамыздың Абайдың ақылын асқақтататын жастарға өлеңін ұсынатын боламыз. Олай болса, кеттік. Сақ болалық, бір шоқып, бір қаралық. Қарауылдар мезгіл ғой, тұр қаралық. Жүз айтқанмен өзгенің бәрі надан, жалыналық Абайға жүр баралық. Білімді сол кісіден ізденелік, әдей іздеп біз келдік сізге делік. Өмір зая болмастық өнер үйрет, ақылыңды аяма бізге делік. Білмегенді білуге тырысалық, жалқаулықты көңілден сырсарлық. Босқа күлген күлкіні күлемелік, шын ақынға мойынды бұрысалық. Қымбатты оқырман, шілде нағыз күннің көзі күлімдеп адамдар демалатын уақыт. Егер сіз де демалысыңызда өз-өзіңізді дамытқыңыз келсе, кітапханамызға келіп, Абайдың кітаптарын оқыңыз.